This is the time for the Northeast revival. Hatüo hipak-a teman Northeast revival ngohnang. Today morning, God spoke to me, prophesy and tell them, those who are praying in the northeastern part of India. Tenap sompong hipak me Kahwange üte hatüo saki ne ngaowe tamtüoh, kahtalan tang me, Northeast kahtalan tang me ponge tamtüoh she hatüo kih-e Kahwange üte hatüo saki ponge tamyangki. Many people are very thirsty for the Lord in the northeastern part of India. Mapu kahtalan hatüo kih-e, mapu Kahwang jingne shenyao lepu kahtalan ma ngohnang. There are some people who keep crying to the Lord to see the situation of northeastern part of India. Hatüo kahtalan ütam ngohnang hatüo kih-e, mapu hatüo juheiwan te leiyange, juheiwan mengpu ngeyange, yange juheiwan peilak juwan ngeyange, yonge juteih mongshange shappalan mapu hatüo kahta ütam ngohnang. Many people are there, those who are crying to the Lord, "Lord, you transform our church, you transform my life, you transform our house," and crying with the tears. Hüyange mapu hatüo kahtalan ütam hatüo kih-e, O Kahwang nange hatüo teman yopnok nange yane tampha, kahtalan nange yane tampha, noksa kahtalan yane tampha, hüyange pheipu jat hei lilan yane tampha she hatüo kih-e ma juteih mongshange shappu Kahwang shishao te peiyange shappu kahta ütam ngohnang. I want to tell you, your prayers are not wasted. Tüokhei taowe ihupa numante, nang mükphi-a jajang ja aopu men len ja. God seen your tears. Kahwange nang mükphi nge tepu. My dear brother and sister, Tüokhei tao kenpu nyanao jeng God tell me to tell them by prophecy. Kahwange hatüo jingne üte, hatüowa ponge tamtüoh, kahtalan tang me saki hatüowa, hi ngao jali hatüo ponge tamtüoh she. Do not discourage. Aopu nang juteih mongshange tang-o. Do not disappoint. Aopu nang juteih shange nang, aopu nang lameng te ta tai. Don't stop praying. Tüokhei nang aopu lawange ta tai, aopu nang yoppu ta ang. That's true. The days are outside are very wicked and very terrific. Hatüo üting ngohnang, mapu hatüo out of hatüo ülao kahtok me yonge juteih mongshangpu hatüo kih-e ju mengpu yong hatüo kihpu haopu ma ngohnang. Many different different natural calamities are happening, earthquake and different different things are coming. Mapu kahtoknyu üsuk üwong te lei yewante hatüo kih-e juteih mongshanglak, yashalak, mok mok shepu hatüo kih-e wangyang wanghe ümeng peiyange, nyamnyei wangyang peiyange, menge wünpu teman-e mapu ngenang. But I want to tell you, those who are praying, Hüyangpoi tao ihupa, aoyin Kahwang shishao te peiyange yopya pei. For them there is a promise. Tüokhei hatüolan tang me Kahwange janpu lam ngohnang. For them there is a hope. Hatüolan jingne, hatüo Kahwange i jingne monghümpu ja ngohnang. The word of God says in Jeremiah 31 verse 16 and 17. Hatüo Kahwang ngao me ipu Jeremiah chapter 31 verse 16, 17 me ngohnang. Restrain your voice from the weeping. Nang wongnangpu phei yongtüoh, nang sappu laktüoh shepu ngohnang. I will wipe your tears. Nang mükphi taowe phote tamlak. And I will reward your work. Hüyange nang te nang shangyangpu üshei jingne tao kentak nang te yahphalak. And there is a hope for your descendants. Hüyange hatüo jingne nang ngoikülak hipak jingne nang jingne monghüm ngohnang. Those who are praying for them, God saying, Tüokhei aoyin Kahwang shishao te peiyange yopya pei yoppu kahtalan te hatüo saki Not for you itself, for your descendant too. I will be protect, I will be guide, I will be blessed. Nang ja te yeji yangpoi, nang hayimlan jingne, nang pheipu, nang jat hei lilan jingne, nang pheipu, nang tok phei me woiyongpulan, üshei te taowe pao phalak she, hatüo Kahwang ngao me saki ne mengyang hatüo phayang ngohnang. Do not discourage. Aopu nang mongshuye tang-o. Do not be get trouble in your spirit to see the situation surrounding. Aopu hatüo nang tok phei te neipu, kahtoknyu juheiwan mengpu ngeyange nang aopu nang juteih mongshangpu, aopu nang juteih ningneipu tang-o. God said, do not discourage. Aopu nang juteih mong ta. Before ahead God spoke. Hatüo ngoi shao memu Kahwang hatüo ki ngaoyangki. In the end days it will happen. Tüokhei ngoi shao hatüo kipu juheiwan ümeng üshei ngoi shao memu Kahwange üshei hatüowa i saki ne mengyang phei hei ngaipu ngohnang. But keep courage. Hatüo hipak me nang nyih jaipu me, nyih phepu me nang mongyongpu phei yonglak phei wongpong ngohnang. I won the world. Tüokhei hatüo Kahwang ipu-a ka, Jesu Khrista ipu-a tao kahtoknyu üshei okyangki, wehok üshei me okyangki, tüokhei nang aopu juteih mongshangpu me tang-o she ka, Jesu Khrista temante ipu ngohnang. See, the word of God is how much true all things are happening. Tüokhei leinyüo huya, Kahwang ngao me hangshinne saki ne mengyange teman te Bible me nyanne ngoh. Hatüo üshei ja phei me ja, ja phei me ja she teman tang me ütah te ngaipu teman-e ngenang tenyih nganyih. And we are the witness for that. Hatüo hipak me teman kahtoknyu kahtalan teman-a hatüo me saki ja ne teman saki kahtalan ngohnang teman-a. God is sending a great revival. Tüokhei Kahwange hatüo jingne i saki ponge tamlak jingne iye kahtoknyu üshei tang me hatüo revival pe lungailak tamne teman jonpu ngohnang. Cry like Nehemiah. Tüokhei teman moilan-e hatüo Nehemiah sappupa ja liye teman-e sapha Kahwang shishao. Let's pray that the prayer wall will become in our northeastern part of India. Tüokhei teman moilan jam me yoppu phei hatüo yoppu kaiye hatüo Nehemiah menge ngohpu janpenyu linge yepu kia hatüo jane shepyange mongjang jane yaha jane teman hatüo Nehemiah yoppu ja liye teman yop ha. Prayer center and church unite together and pray in one mind and spirit. Prayer center ampu ampu nyoi me ngohyapei prayer center numan hüyange aoshinne churches, church lan ngohyapei moilan teman-a yom kahtalan teman nyilan teman mongjang jane yaha jane teman jamshe hatüo kia khongtüp jane teman yop ha. I want to tell you the spirit of separations is not from the Lord. Tüokhei taowe ihupu-a numante ihupu-a teman yaha tamhanpu-a hatüo tamhan-a yo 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 she hatüo kia tamhanpu-a hatüo-a Kahwang mepu peipu yaha yeje. Spirit of hate is not from the Lord. Hatüo jaja te nu naipu-a hatüo-a Kahwang yaha me peipu yeje. But God's principle, whenever we gather together, it is one mind. Hüyangpoi aope Kahwang mepu teman yaha teman-e yayapei hatüo kahtalan-a khongtüp jane teman menge tamnang. Because this is not the time where we pull each other legs. Tüokhei hangjingne shepu ne mengkema tenyihpu hatüo hipak-a teman-e kahta jaja te shu yelak, kahta ja hei ja te shao te phateipu tokphei te shu yelakpa hipak teman yeje. This is not the time where we speak that I am right and I am right. Hatüo hipak me teman-e tao hei shunang ja, nang hei shunang ja, tao hei shupu hei she teman hatüo ki hokewe yonglak hipak yeje. If you go around news and you can see whatever happening all around the India state. Numan-e hatüo kahtoknyu net te hüyange hatüo internet me, numan-e social media te leipu ne mengkema hatüo me kahtoknyu hüyange hatüo India kahtok me noi, out of teman Nagaland kaiyang phei me teman tang me hanghe mengpu kahtalan tang me, mapu kahtalan tang me hanghe yatu she haopu numan-e ngekelak. Since man filled with the man-made wisdom, he become a pridey and the like argument type nature. Aope kahtoknyu kahtalan hatüo kia yoye shingpu hei jutai konjong maya pei hatüo me mapu ja hei ja te hokewepu hatüo kia ja hei ja tang me layongpu hatüo mapu teman-e ngaipu teman yenang. That's not the knowledge of God, but the knowledge of the world and the good and bad. Hatüo jingne hatüowa Kahwang mepu hitai Kahwang mepu konjong ne yeje hüyangpoi yo yoye shingpu konjong me taowa hei nahlangpa ki, hatüopa hei nahlangpa ki, nahlangpu taiyongpu hokpu wi hokpu yo ong ngaipu ngenang. When Paul was writing epistles to the Rome, aope hatüo Paul-e i epistle hatüo Roman te nyanya pei. So he addressed a very big problem now which we are suffering too. Hatüo kia teman-e hanghepa iya nyanya pei hatüo me teman-e yong hatüopa lam me teman jutai mong hatüopa me teman haopu teman ngenang. God already put in our conscience what we need to do and what we not need to do it. Kahwange teman te already teman üyin te hüyange teman mongjang te teman-e ampupa hi yemei ya pei ümeng ümei shing oklakpa mong yaha hei ken hei mong teman tang me ngohnang hatüo phayang ngohnang Kahwange. There are certain group of people who know about God. Hüyange hatüo kia ütam kahta ütam üting me Kahwang yong mei shinge yahpu kahtalan ngohnang. Read Romeo chapter 1 onwards and you will find this all. Numan-e Rome line, numan-e Romans, hatüo Romans me wang, ükong wange numan-e ükong kempu chapter ipu ne mengkema hatüo me yong mei tüolak. But telling you very shortly. Hüyangpoi taowa numan tang me hatüo shokono taowa hatüo hei inang. You know this group? Hatüo numan hatüo ükong aoshi. Filled with the knowledge. Iman hatüo ütam, kahta ütam iman me yonge iman me shingpu konjong mayangki. Knowledge of God. Hatüo konjong, Kahwang mepu konjong mayangki. For example, leppu ja me, if I study whole Bible, taowa hatüo Bible khongkümpu ipu ne mengkema, I have thousand knowledge about the Bible and hear sermons. Hüyange taowe üme hatüo mapu ngohnang hüyange hatüo Kahwang ngao taowe khongkümpu jaipu ne I preach to others. Hüyange tao Kahwang tangme hatüo kahtalan tangme hatüo Kahwang pungao ümei taowe konnyüopu ne mengkema. But I don't want to walk. Hüyangpoi taowe hatüo Kahwang konnyüo yahpoi hatüo taowe nyüopu ki taowe yekem hu. This kind of a group Hatüo ükihpu ükhong hatüo ngainang. Knows the knowledge of God, Hatüo Kahwang mepu konjong iman-e shing knows what its word says, Hüyange Kahwang mepu Kahwang saki ngao Bible me nyanpu ngao iman-e shingyange iman-e ngao yahpoi. Coming in the conscience, don't do this. Hüyangpoi hatüo üyin te peinang nang hatüowa taling shepu peinang. But Hüyangpoi knowing the knowledge of God, don't want to recognize who is the God. Tao jali-e teman-e Kahwang meipoi jeng, Kahwang mei mapu, Kahwang saki, üshei Kahwang ngao me hanghe nyanya pei, üshei ya shingyange, ümeng hatüopa, ümeng hapa ümei, hüyange hatüopa ke kempu ne mengkema hatüopa yemeilak she, khongkümpu shingyahpoi teman-e hatüopa, teman-e yejun hupu, hatüo teman mongjang me ngohnang. Simple way. Taowa hatüo simple tao ihupa. You know about the person. Nange hatüo kahta ütam ja nang i jeng yong pei shingnang. You know everything. I jeng lan she nange lu shingnang. But you didn't meet him. Hüyangpoi nange i phei nang yehao. As an individual way. Hatüo ke püm hei püm teman, hatüo ke teman shita hei shita tai yehao. Not have till now any conversation between you and him. Hüyange hatüo ke ja hei ja hatüo shita tai haoyange teman ja ja tai yengao. You reading what the person already have spoke. Nange hatüo kahta hanghe ngao yahpei nang already nange i shoyang phei. But there is more something new that he's keeping in his heart, want to talk to you. Hüyangpoi hatüo kahta me nang hatüo kahta te ngaolak jingne ütam, üla ütam hatüo ke ngao hupu nang mongjang ngohnang. Same way. Hatüo jali. Know everything. Nange khongkümpu shing But don't want to recognize. Hüyangpoi nang hatüo i jeng shinge yehupu. That's what it is written, God left them on their heart, this lusty desire of their heart. Hatüo jingne Kahwange iman üsheiya, kahtoknyu o tamao hipu kahtoknyu hun hei kham te, kahtoknyu mot hei lei te, khongkümpu kalak jingne iman ang tüoyangki. And what they started to do, you know, it is written, they filled with all kind of evilness. Hatüo me hanghe ngaipu she iman üshei kahtoknyu shaaji iman, juteih mongjang iman yaha üshei me wang, hatüo ünu mayangki. Whatever we are watching now, sin, greed, lust, fighting, quarreling, gossiping, all kinds of a thing we can find it. Hatüo ke tenyih teman, tenyih nganyih teman hanghe ngeya pei, ja hei ja jeng tei ipu, ja hei ja pa ipu, pa i ya shepu, tokphei me shu yine popu, hatüo ke ja hei ja yonge mot hei kette, hüyange hu lan she mot hei lei te kenpu hatüo üshei, kahtoknyu phi hei langpu, kahtoknyu o tapu mapu hatüo kahtoknyu. By studied, they becoming a Sadducees and Pharisees. Hatüo kaiye iman, tao shinjange iyepu lai kaiye iman-e Sadducee Pharisee ne mengyangki. If you started to preach truth to them, Aope nange imante ütingpa nange nyüone ükong wang ya pei. They will say, "Where it is written?" Iman ilak, tao ama me nyanyang ngohnangki. And they will come to you with another verse, "It is written." Hüyange iman-e ülaopa verse, ülaopa hatüo leng, ngao leng ütam yayange. Hatüo me hüke nyanyang ngohnang ja she ilak. By speaking truth, they can't bear, they will cut your name from their community. Ao shingpu nange ütingpa ngao ütingpa, hatüo saki ütingpa ponghu shipu te nang ta, hatüo, ai hatüopa kahta ütingpa yang ütingpa ngao ting ütingpa ipu yang she, iman-e shingjang shing nange, hatüo iman register pu nange. You know why I'm smiling? Tao hangne nyipu she nange shing. We rejoice. Tüokhei nange hipak phei me nang Kahwang shishao me hung li mong meipu ngoh tüo. Your name is written in the book of life. Amen. Hatüo ke nang Kahwang kahta shishao me nang min te yapoi. Nang min nang ütingpa nang min-a üyin laitep me Kahwang-a nyanyang ngohnang. If speaking truth, they cast you out. Nang ütingpa nang ngao ting ngao shipu te kahtalan-e nang-a iman yo mepu nang teipu ne meng kema. They hate you. Nang-a ütingpa nang kahta ütingpa nang-a meng shipu te nang te kahtalan-e nang te nupu ne meng kema. Rejoice, your Father loves you. Hatüo hipak me nang nyih phepu me honglipu nang mongjang ya. Everyone name is not written. Lan shipu min-a aopu yenyan ja. My dear brother, Tao kenpu nyanao ja. God talking to you. Kahwange nang te ngaonangpu. Be rejoice. Tüokhei hatüo hipak me nang hongli tüoh. Don't think, mong ong tüoh, Kahwang shishao mong ong tüoh. Don't think that alone you can't do anything. With the one Gideon, God can, you know, defeat the Midianites. Tüokhei nang ta te nang sha hatüo kahtoknyu ye oklak yang she. Hüyangpoi ya ja mong me hatüo Gideon-e iya, i ka wepalan ok tampu hatüo Kahwang üngan nang phei omlak. You know, Saul whole army can't defeat a Goliath when David was enough. Saul-e kahtalan mapu tao ye ok hüyangpoi David i ja hatüo Goliath okpu teman hatüo pungao ngohnang. You are not chosen with the group of people. Nange hatüo ükhong yo me nange lepu yeje Kahwang. By the Lord. Hüyangpoi Kahwange nang lepu ngohnang. This is God talking. Hatüo Kahwang ngaopu ngohnang. Saul was chosen by man. Saul-a iya kahtalan-e le ngaiyangki. That is true, how man choose the people. Hatüo üting ngohnang hangke kahtalan-e hatüo kahta lepu ngohnang. With a good amount of salary. Hatüo kia yonge meipu hatüo salary ngin taopu me. How the Israelites choose Saul, you go and read, you will find it. Hangke Israellan-e hatüo Saul i ahngpa ne lepu numan hatüo pungao me tüokelak. To being a king, he's a tall height and a very fair complexion and a good ability. Tüokia, aope Saul i ahngpa ne lepe, Saul ahngpa ne lepu hipak-a Saul-a iya yong pumtang ta meipu, wanghei ngoipu, yonge wemwapu hatüo Saul yin ja ne mengpu jingne Israel kahtalan yong mong hayangki. But God is not behind this. Hüyangpoi Kahwang hatüo te aopu yeleng. God says, "I find person according to my heart." Hüyangpoi Kahwang ipa taowe mongpu ja, taowe mongjang, sheye, yahhupu kahta ja hei tao tüonangki. Said to Samuel. Hatüo kia, tao itüo hatüo Samuel te. Do not look his appearance. Aopu hatüo i ütei üta te nang ta lei sheyangki. Not height, not short, not tall, not complex. I pumtang ta meipu hüyange i tao wempu hüyange i hatüo kipu üshei te nang ta lei sheyangki. I know he's good for nothing. Hatüo kia Kahwang ipa, tao shingnang iya hang, numan yong me iya hangmo ülam ye shepupa, üja wongpong yenangpupa iya sa. But when he choose you, aope iya nang liya pei. From the trash he can make you king. Hüyangpoi, hatüo kahtok me ngohpu kahta nang, hatüo üjuipa ne ngohpu iya ke nang ahngpa ne le ngailak nang, Kahwang yak me ngohnang. Even to the Nebuchadnezzar king who pride, he ate the grass 7 year on the ground. Tüokhei, aope teman-e Nebuchadnezzar te leiya pei, Nebuchadnezzar i ahngpa ja ne, i ahngpa ütahpa ja ne i ngohpu hüyangpoi, wangpeng nyit mong me iya, kahtok me iya sho me hatüo hünghapa ne hatüo Nebuchadnezzar mengyang. Some leaders, people repent. Tüokhei kahta ütam leaders lan numan monglüp tüoh. Don't use God authority as, you know, rob the people. Tüokhei nang shingpu tang me nang kahtalan tang me aope nang hatüo ki ta yong yo. Because you know, tüokhei hangjingne teman shingnang. God can make king, God can make beggar. Tüokhei, aope Kahwang yak me hei ngohnang nang ahngpa ne menglak kei nang hayupa ne ja ne, nang üjuipa ne menge tamlak kei Kahwang yak me ngohnang. Do you not know God is consuming fire, Bible says? Tüokhei, nange yeshinga tao Kahwang, taowa wün ja li ngohnang ja lung ngailak hei, mah tamlak a, me ngohnang ja she Kahwange nyanyang ngohnang. I'm not making you fear. Yamne tampu yeji ja. You can come against me. Nange üte hatüo ki-a ngaopu yang she nange üphei hatüo ki against menge üphei wei yong yahpoi. But don't come against God's word. Hüyangpoi Kahwang phei nang wei üta yong, Kahwang ngao, Kahwang saki, Kahwang ngao me nang wei üta yong. You know, when